La file de la pluie. Un trop la pluie tombe doucement sur une savane sombre. Des éclairs déchirent le ciel. Narrateur. Mes enfants, approchez-vous du feu. Ce que je vais vous raconter n'est pas une histoire pour rassurer le cœur. C'est une histoire de pluie, de larmes, et d'un esprit venu réclamer ce qui lui appartient. Voici la légende de La file de la pluie. Chapitre 1. L'enfant des nuages. Montagne, nuages lourds. Village ancien, narrateur. Il y a longtemps, dans un village oublié par les cartes, la pluie ne tombait plus. Les champs mouraient, les animaux partaient, les enfants pleuraient d'avoir faim. Alors les anciens firent un rituel pour appeler les esprits du ciel. Le chef du village choisit un jeune homme courageux, Samba, pour offrir son sang aux nuages. Pas pour mourir, mais pour lier les esprits à son destin. Cette nuit-là, un éclair frappa la terre. Et dans la lumière, on vit une silhouette d'enfant, fine comme un fil, transparente comme l'eau. On disait qu'elle souriait, mais que ses yeux ne clignaient jamais. Chapitre 2. L'arrivée de la fille. La pluie commence doucement, puis de plus en plus fort. Narrateur. Les villageois crurent d'abord à un miracle. La pluie est revenue, criait-il. Mais l'enfant ne parlait pas. Elle restait debout sous l'orage, immobile, fixant seulement Samba, comme si elle l'attendait. Chaque fois qu'elle apparaissait, la pluie tombait. Et chaque fois qu'elle disparaissait, les nuages s'en allaient avec elle. Une nuit, elle entra dans la case de Samba. Sa voix résonna comme un murmure dans l'eau. « Père, je suis revenue. » Chapitre 3. La vérité, ambiance lourde. Bruit de tonnerre. Narrateur. Samba se paralysa. Père? Comment pouvait-il être père d'une enfant tombée du ciel? Alors les anciens avouèrent la vérité. Le rituel n'avait pas seulement appelé la pluie, il avait donné à Samba une dette envers les esprits. Pour nourrir les nuages, ils avaient pris une partie de son âme. Et de cette âme, les esprits avaient créé une fille. Une fille d'eau, une fille de pluie, une fille qui ne vieillirait jamais. Une fille qui reviendrait toujours réclamer ce qui lui manque. La présence de son père. Chapitre 4. La réclamation. 7h09. Bruitage. Pluie violente, vent, cri du village. Narrateur. Cette année-là, la pluie devint incontrôlable. Des maisons s'effondrèrent, les rivières sortirent de leurs lits. La file de la pluie marchait dans les flaques, ses pieds ne laissant aucune trace. Elle répétait « Père, suis-moi. Rejoins-moi dans les nuages. » Samba voulut fuir. Mais chaque refuge où il allait, la pluie tombait plus fort. Elle savait toujours où il était. Une nuit, alors que le village était noyé sous un déluge, l'enfant apparut dans sa case. Ses yeux étaient 2 gouttes suspendues. « Père, tu m'appartiens. La pluie n'arrêtera que quand tu reviendras avec moi. » Fine Samba marche sous l'orage. La file tient sa main. Narrateur. Samba comprit qu'il ne pouvait pas fuir ce qu'il avait engendré. Il suivit l'enfant jusqu'à la colline sacrée. Et quand ils atteignirent le sommet, la pluie s'arrêta, le tonnerre cessa, les nuages se refermèrent, avalant Samba et sa fille. Depuis ce jour, quand un enfant dit avoir vu une silhouette dans la pluie, les anciens disaient de ne pas regarder trop longtemps, car peut-être que c'est elle, la file de la pluie, celle qui tombe du ciel, et revient toujours réclamer son père. Abonne-toi pour plus d'histoires d'horreur africaines. Laisse un commentaire pour me dire quel monstre ou légende tu veux découvrir prochainement.